Tuni i simkhiat ding thulu pen a thokik ding i pumpi hi ding hi. Jesu in, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi," ci hi. John a lian 11, a neu 25. Jesu pen thawhkikna hi lua mahmah ahih manin leitungah hong vak lai-in misi thum tawh kituak a, a vekun thokiksak hi. Nain khua meigong nu tapa a sih ni nitaklam kivui dinga kipuakhia kim lai Jesu in thokiksak hi. Luka a lian 7, a neu 11 pan 17. Jairus tanu kum 12 a pha pan khat zong a sih zawh a sawt loin thokiksak hi. Luka a lian 8, a neu 49 pan 55. A kivui zawh ni li bang a pha khin a uihta ding Lazarus zong thokiksak hi. John a lian 11, a neu 1 pan 44. Ahi zongin hih a thawhkiksakte pen a pumpi lui mah uh tawh thokik uh a, sikik uh hi. Ei thu umte i hih leh i thawhkik ciangin pumpi thak tawh i thokik dinga, i sikik ngei nawn kei ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sunga a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Pasian tawh i omkhawm tawntung ding hi. Thessalonika a lian 4, a neu 16 le 17. Hih i leitung pumpi suahkhia-in vantung pumpi, siangtho pumpi, minthang pumpi i ngah ding hi. Mihingte sa le ganhingte sa, ngasate sa le vasate sa a kibat loh mah bangin i leitung pumpi le minthang pumpi kibang lo dinga, ahi zongin pumpi hi veve ding hi. Kilawng thei dinga, an ne thei, tui dawn thei ding hi. Kisap man hi lo dinga, ut mana an ne tui dawn thei ahi hi. A muat thei pumpi kituh a, a muat thei lo pumpi tawh thokik ding hi. A si thei pumpi kituhin a si thei lo pumpi tawh thokik ding hi. Vang nei lo a zumhuai pumpi vangliatna tawh tho dinga, a thanem pumpi thahatna tawh thokik ding hi. Leitung pumpi kituh mah taleh kha pumpi tawh thokik ding hi. Tua ahih manin Topa sunga hanciam taka i nasepnate a mawkna suak lo hi cih thei i hih manin kiptakin ding ni. Topa nasepna hanciam tawntung ni.